Salom, horas ma banta haganupan. Nasiam bapa pakon inang, pemuda pakon sekolah minggu, martarima kasih do tong hita bani Tuhan, na dob manatang pargoluhanta ibagas na satahun on. Iahapkon hita do idop pakon holong ni Tuhan, na terus setia mangkasomani hita bani pardalanan ni goluhta. Tongon, domma tertunda olop-olopta, tapi ibagas haporsayaonta, lang ongga tertunda holong pakon idop ni uhur ni Tuhan, mangkasomani hita bani pardalanan ni goluh on. Halani ai, lang marpakurangi malas ni uhurta sadari on, totap do hita bersyukur, bersukacita, marolop-olop, bahwa domma das 117 tahun Ambilan Na Madear i tanoh Simalungun. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Marolop-olop anjaha marmalas ni uhur do ahu bani idop ni uhurmu. Ai ikawahkon Ham do hadoyukonku, anjaha ibotoh Ham do hasosakan ni tonduyhu. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata parkuasa, simada goluhnami. Roh do nuan hanami marsombah hu Bamu, na dob mamilih hanami haganup gabe pagori ni kuriaMu, na mambahen gabe parsimada hanami bani haluahon in. Ihamalaskon hanami do pardas ni Ambilan Na Madear, 117 tahun na salpu, hubennami bangsa Simalungun. Ipadipar Ham do hanami humbani hagolapan hu haliharon, gabe torang ma pangidahnami marhitei hataMu, na dob ondos hubennami. Halani ai, ibagas uhur na marolop-olop do hanami hu Bamu, mardingat ganup holongMu na banggal in. Tolong Ham ma hanami, Tuhan, ase totap mardalan bani dalan hasintongan ampa hapintoranMu in. In ma tongon na gabe tanda ni na dob matoras hanami mangkagoluhkon Ambilan Na Madear in. Pasu-pasu Ham ma hanami haganup kuriaMu, ibagas Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Ambilan Na Madear domma das hubanta ganup kuria ni Tuhan in, na mangasup hita bani sagala horja na dear bani Tuhan. Mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 499, ayat 1 pakon ayat 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Arirang ni palia inda madekdek hu bongbongan ni parhuluan. Panirang ni parsalisihan mambaen hanami lalap marsidomdoman. Tuhan. I dalan tigar Haguranon do domma matoras hape gati pe hanami marhata sumsum. Tuhan. Las i na jumaroba inda mondun, jenges marpagar-pagar. Na marsanina sakuria hape epes, janah daoh humbani basar Tuhan. Halambir pondok-pondok in do ganjang ni tene sanjongkal dua jari. Age pe hurang do pambotoh, lalap do lang ra hanami iajari Tuhan. Ibolah utei mukur tene lanjar ironjam bai paranggiran. Inda goranon do hanami maruhur, hape lang jonam bai hata ni Tuhan. Ai tene. Gayung-gayung maultop tene i babou ni baluhat. Ida huja pe hanami sukut halani lalap lang manggoluh bani na tarsurat. Ai tene. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Mangkopkop haganup do Ia matei, ase ulang manggoluh bani dirini bei na manggoluh in, tapi ase manggoluh sidea Bani, na dob matei anjaha manggoluh mangkopkop sidea. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Domma ihasomani Tuhan hita ibagas na satahun bolon on. Tongon olob-olobta iadongkon hita do i rumahta bei. Age sonai, tontu bahat do pasu-pasu ni Tuhan bani goluhta. Sonari ondoskon hita ma na gabe boras tengerta, 117 tahun Ambilan Na Madear i tanoh Simalungun. Sanggah mangondoskon on mandoding hita humbani lagu Boras Tenger. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Gereja Kristen Protestan Simalungun, GKPS, Pimpinan Pusat GKPS, Ephorus Pendeta Martin Rumanja Purba, M.Si., Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Pematang Siantar, 1 September 2020. Nomor 385/3/PP/2020. Tonah ni Pimpinan Pusat GKPS bani Pesta Olob-olob Resort 2020. Na hinaholongan haganup kuria GKPS tiba Pandita Resort bani ianan ni bei. Nasiam hasoman sahaporsayaon ibagas Kristus. Idop ni uhur ampa damei ma bani nasiam i tongah-tongah ni ari na mapansing, anjaha gok malas ni uhur bani panorang on. Bani Pesta Olob-olob Resort sadari on, isisei hanami do nasiam marhitei surat parmahanion khusus bani suasana pandemi Covid-19 nuan on. Domu hujin, piga-piga panotap na sihol padason nami hubani nasiam, ai ma: Parlobei, i tongah-tongah ni bagei barita bolon na manosak paruhuranta domu hubani Covid-19. Botoh hita ma, paboa Ambilan Na Madear pasal Jesus Kristus na dob 117 tahun ondos banta, totap do lobih relevan janah banggalan humbani haganupan ai. Halani ai, selaku kuria ni Tuhan, maningon mampu do hita mangidah parhara sibanggalan i atas ni hamaholon na idompakkon hita nuan. Janah mambahen na masa on gabe kesempatan banta mambagihon pangarapan na dong banta ibagas Jesus Kristus. Hita margogoh lang songon halak na so marpangarapan. On ma Ambilan Na Madear na talup siolobkononta. Hata ni Naibata bani Daniel 12 ayat 3 mangkatahon: Halak siparuhur marsinondang do songon sondang ni langit. Anjaha sidea na manogu-nogu buei halak hu hapintoron marsinondang do songon bintang ronsi sadokah ni dokahni. Ase bani pesta olob-olob on, haganup ma hita marlumba-lumba mambagihon holong pakon pangarapan. Paduahon. Tahun 2020 on igoran hita do tahun kepemimpinan yang berkarakter Batak. Na tang siporlunan i tongah-tongah ni krisis pakon situasi na borat, ai ma tokoh kepemimpinan atap sipambobai. Halani ai, tardilo do haganup hita gabe pemimpin, janah sihol ma hita gabe pambobai na berkarakter, janah totap optimis. Na parlobei janah na tang siporlunan sipataridahkononta selaku pemimpin ai ma, totap torang maruhur mandompakkon na masa, lang panik atap gobir, ase ulang golap pangidah janah lepak mambuat haputusan. Ambah ni ai, pangingat hita ma hasoman jolma, paboa ibagas kuasa ni Naibata do sagala na masa, halani ai lang porlu gobir anjaha mabiar. Patoluhon. Horja ni Naibata lang ongga sonto, tapi totap do mardalan i tongah-tongah ni sagala na masa. Halani ai, situasi Covid-19 ai ma sada kesempatan banta laho manaksihon i tongah-tongah ni na golap, marhitei harsisironta marpambahenan, mangurupi hasoman, janah manumpaki horja pangidangion i kuria ni Tuhan. Selamat olob-olob ma hubanta, totap ma hita marpangasandean bani idop ni uhur ni Tuhan, ase jumpahan gogoh pakon pangarapan hita, romban mandompakkon sagala na masa. Pandita Martin Rumanja Purba, M.Si., Ephorus, itandatangani Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal, itandatangani. Sonai ma, terima kasih. Refleksi olob-olob panorang pandemi Covid-19. Idompakkon hajolmaon na i dunia on do nuan, serangan ni sada musuh na so taridah, janah na majangin, na igoran Covid-19. Musuh on domma manguah partording ni pargoluhanta siganup ari. Lang tarbahen hita be manlahoi horja na dos marhasoman ruhut na dos songon pesta olob-olobta panorang on. Lang tarbahen be marranggihon sada horja songon na somal, lang tarbahen be homa sada parjumpahan pakon parsaoran pakon hasoman, songon na iharosuhkon ni hita, ampa songon na iharosuhkon ni hasoman. Iparentahkon do hita soh i rumah, pabueihon panorang paborsihkon tangan pakon angkula, marhitei sabun, antiseptik, janah mamake masker. Sonai ma musuhta na so taridah ai, mangatur goluh ni jolma das hubani panorang on. Sonaha pe partorsukni pakon pargolapni dunia on, binahen ni Covid-19 on, ipagolpa ganupan hita, paboa lang be markuasa hagolapan mandompakkon haliharan na humbani Tuhanta, marhitei hataNi na gabe Ambilan Na Madear, na dob 117 taon marianan i tongah-tongahta. 1 Johannes 1 ayat 5 mangkatahon, anjaha on do barita na dob binogei nami humbani, anjaha binaritahon bani nasiam. Panondang do Naibata, anjaha aha pe lang dong na golap ibagas Ia. Sonaha pe horja ni hagolapan laho mangolati haliharon, tapi lang ongga talu haliharon ai. Totap do haliharon marsinalsal bani ganup panorang ampa sagala na masa. Banggalan do Naibata sitompa langit pakon tanoh on, marimbang pandemi na borit, na binahen ni COVID-19. Taluhonon ni Tuhanta do simada sagala kuasa haganupan na masa on. Pos ma uhurta, janah totap ma hita marolob-olob ampa marmalas ni uhur ibagas Ia. Dingat hita ma, paboa Jesus ai ma parmahan na madear banta. Somalni, anggo biri-biri isoroh sorigala atap begu, tubuh do habiaran pakon kepanikan. Selaku biri-biri na sahulanan, age pe deba do na hona soroh ni sipanoroh, tapi patubuhkon biar pakon gobir do bani ganup hulanan ni biri-biri ai. Panorangni ma hita nuan mangkawah hu babou, janah ibagas na torang maruhur, mandompakkon parrohkon hagobiron bani goluhta. Ulang lupahon hita parmahan na madear, in ma Jesus Kristus Tuhanta. Ipalopas Tuhanta do bagei ni na masa, tapi lang ipaturut hita italuhon na masa ai. Haganup do manumpak humbani na madear binahen ni Tuhan banta na hinaholonganni. Paruntolon na idompakkon hita nuan on, boi do gabe sada dilo-dilo ni Naibata, na mamuhoi hita laho marpambahenan, janah paorotkon diri hu Bani. Halani ai, dompakkon hita ma sorigala COVID-19 on ibagas na torang maruhur. Porsaya, paboa ibotoh Naibata do aha sidearan sibahenonni banta, ibagas na totap mambalosi protokol kesehatan. Totap ma hita ibagas hasadaon, selaku hulanan ni Kristus parmahan na madear in. Parsaoran pakon hasadaon, ai ma sada prahara na maningon do banta selaku angkula ni Kristus. Tardilo do hita selaku halak na dob isondangi Ambilan Na Madear, laho mampromosihon hagoluhan na humbani Tuhan. Hagoluhan ai, lang pitah hagoluhan na i tanoh on, tapi ai ma hagoluhan lobih hunjai. Hagoluhan na totap ronsi sadokah ni dokahni, na dob ipadankon Tuhan Jesus, na dob ondos banta nuan ibagas idop ni uhurni marhitei Ambilan Na Madear. Hagoluhan na humbani Tuhan ai do, na iolobkon hita bani panorang on. Halani ai, adong do sibajanan marimbang hamatean pardagingon. Ai ma hamatean halani sirang humbani Tuhan, binahen ni dosa. Hamatean sisonai ma na sinaksihon ni bapa bani niombahni na mago mambahen ihatahon: Ai anak na dob mate do anakkun, gabe mulak manggoluh. Na dob mago do ia, gabe jumpah use. Jadi marmalas ni uhur ma sidea. Hita pe, na dob mate hinan do, tapi domma mulak manggoluh marhitei Jesus Kristus. Halani ai, talup do homa hita marmalas ni uhur ampa marolob-olob bani Ambilan Na Madear in. Halani ai pos ma uhurta, totap do Tuhan hasomanta, hubani ma hita marhaporusan. Ontang hita ma Jesus masuk hubani parau ni pargoluhanta. Ompashon hita ma ganup habiaranta hubani, ase jumpahan hasonangan pakon hadameion paruhuranta. Selamat pesta olob-olob ma banta ganupan. Sonari das ma hita hubani koor kanon, halani ibadahta i rumahta be do, dodingkon hita ma koor kanon on opat hali. Riap ma hita jongjong. Martindo padan ni Tuhan Jesus in bani ganup jolma, anggo totap hita marpangarapan hubani Tuhan in. Mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 448, ayat 1 pakon ayat 2. Sebelum kita mendengar firman, marilah kita berdoa. Damai sejahtera dari Allah Bapa kita di sorga, yang melampaui segala akal dan pikiran saudara-saudara di dalam Kristus Yesus, Tuhan dan Juru Selamat kita. Amin. Salom. Bapak, Ibu, saudara-saudara, firman Tuhan bagi kita dalam ibadah ini tertulis dalam kitab 2 Raja-Raja pasal 23, dimulai ayat 1 sampai dengan ayat yang ke-14. Demikian firman Tuhan. Sesudah itu, raja menyuruh orang mengumpulkan semua tua-tua Yehuda dan Yerusalem. Kemudian pergilah raja ke rumah Tuhan, dan bersama-sama dia semua orang Yehuda dan semua penduduk Yerusalem, para imam, para nabi, dan seluruh orang awam, dari yang kecil sampai yang besar. Dengan didengar mereka ia membacakan segala perkataan dari kitab perjanjian yang ditemukan di rumah Tuhan itu. Sesudah itu berdirilah raja dekat tiang, dan diadakannyalah perjanjian di hadapan Tuhan untuk hidup dengan mengikuti Tuhan dan tetap menuruti perintah-perintah-Nya, peraturan-peraturan-Nya, dan ketetapan-ketetapan-Nya dengan segenap hati dan dengan segenap jiwa, dan untuk menepati perkataan perjanjian yang tertulis dalam kitab itu, dan seluruh rakyat turut mendukung perjanjian itu. Raja memberi perintah kepada imam besar Hilkia dan kepada para imam tingkat dua dan kepada para penjaga pintu untuk mengeluarkan dari bait Tuhan segala perkakas yang telah dibuat untuk Baal dan Asyera dan untuk segala tentara langit, lalu dibakarnya semuanya itu di luar kota Yerusalem, di padang Kidron, dan diangkutnyalah abunya ke Betel. Ia memberhentikan para imam dewa asing yang telah diangkut oleh raja-raja Yehuda untuk membakar korban di bukit pengorbanan di kota-kota Yehuda dan di sekitar Yerusalem. Juga orang-orang membakar korban-korban untuk Baal, untuk dewa matahari, untuk dewa bulan, untuk rasi-rasi bintang, dan untuk segenap tentara langit. Dibawanyalah tiang-tiang berhala dari rumah Tuhan itu keluar kota Yerusalem, ke sungai Kidron, lalu dibakarnya di situ, dan ditumbuknya halus-halus menjadi abu, kemudian dicampakkannyalah abunya ke atas kuburan rakyat jelata. Ia merobohkan petak-petak pelacuran bukit bakti yang ada di rumah Tuhan. Tetapi orang-orang perempuan bertenun sarung untuk Asyera. Disuruhnyalah datang semua imam dari kota-kota Yehuda. Lalu ia menajiskan bukit-bukit pengorbanan, tempat para imam itu membakar korban, dari Geba sampai Berseba. Dirobohkannyalah pula bukit-bukit pengorbanan di pintu-pintu gerbang yang ada dekat lobang pintu gerbang Jesua, penguasa kota itu, yang ada pada sebelah kiri kalau orang memasuki pintu gerbang kota itu. Tetapi para imam bukit-bukit pengorbanan itu tidak boleh naik ke mezbah Tuhan di Yerusalem. Hanya mereka boleh memakan roti yang tidak berragi di tengah-tengah saudara-saudara mereka. Ia menajiskan juga Topet yang ada di lembah Ben Hinom, supaya jangan orang mempersembahkan anak-anaknya sebagai korban dalam api untuk dewa-dewa Molok. Dibuangnyalah kuda-kuda yang ditaruh oleh raja-raja Yehuda untuk dewa matahari di pintu masuk ke rumah Tuhan, dekat bilik Natan Melek, pegawai istana yang tinggal di gedung samping. Juga kereta-kereta dewa matahari dibakarnya dengan api. Mezbah-mezbah yang ada di atas sotoh tempat peranginan Ahas yang dibuat oleh raja-raja Yehuda dan mezbah-mezbah yang dibuat Manase di kedua pelataran rumah Tuhan dirobohkan oleh raja dan diremukkan di sana, lalu dicampakkannya abunya ke Sungai Kidron. Bukit-bukit pengorbanan yang ada di sebelah timur Yerusalem, di sebelah selatan Bukit Kebusukan, dan yang didirikan oleh Salomo, oleh raja Israel, untuk Astoret, dewa kejijikan sembahan orang Sidon, dan untuk Kamos, dewa kejijikan sembahan Moab, dan Milkom, dewa kejijikan kekejian sembahan orang Amon, dinajiskan raja. Ia memecahkan tugu-tugu berhala dan menebang tiang-tiang berhala. Lalu ditimbuninya tempat-tempat itu penuh dengan tulang-tulang manusia. Amin. Demikian pembacaan firman Tuhan. Sekali lagi, Salom. Bapa inang, pemuda, dan anak-anak kami sekolah minggu yang dikasihi oleh Tuhan Yesus. Minggu hari ini kita sungguh bersukacita. Kita bersyukur kepada Allah Bapa yang Maha Baik dan Maha Kasih, yang telah memberkati kita semuanya, di mana hari ini kita merayakan olop-olop GKPS yang ke-117 tahun Injil di tanah Simalungun. Walaupun perayaan ibadah ini kita lakukan secara virtual di rumah kita masing-masing, tapi tidak mengurangi makna sukacita kita, ucapan syukur kita kepada Tuhan. Dan biarlah sukacita kita hari ini semakin membangun kehidupan kita ke arah hari depan yang semakin lebih bersinar. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, firman Tuhan ini mengingatkan kita, menyapa kita melalui firman yang kita baca. Topik minggu hari ini adalah reformasi spiritualitas. Kalau judul dari firman Tuhan ini disebutkan pembaharuan yang dilakukan oleh Josia. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus, kata reformasi, pembaharuan sering kita dengar. Dan itu muncul karena ada sesuatu yang akan dibaharui, yang akan dirobah, yang tidak baik menjadi baik. Moral yang tidak baik dirobah, direformasi menjadi lebih baik. Tindakan perilaku yang tidak baik diubah menjadi lebih baik. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus, pada zaman Josia waktu itu telah terjadi pergeseran hidup peribadatan kepada Tuhan Allah. Dari umat Tuhan, bahkan di tengah-tengah masyarakat yang dipimpin oleh Raja Josia. Untuk itu, saudara-saudara, Raja Josia ingin mengadakan pembaharuan, reformasi secara khusus, reformasi spiritualitas. Karena reformasi spiritualitas akan menentukan bagaimana manusia itu terbangun dengan lebih baik. Untuk itu, saudara, Josia mau mereformasi dirinya, spiritualitasnya. Dan dia semua mengarahkan seluruh para pemimpin, para pejabat, bahkan dari kaum masyarakat yang kecil sampai yang besar, dia kumpulkan di rumah Tuhan untuk mengadakan pembaharuan spiritualitas agar kehidupan mereka semakin baik dan semakin baik. Untuk itulah, saudara yang dikasihi Tuhan, kalau hari ini kita merayakan olob-olob GKPS yang ke-117 tahun, kita merenungkan kembali bahwa kita ini adalah orang-orang yang telah dibaharui oleh Injil, yang telah diterangi oleh Injil, mengakibatkan kita boleh hidup berperilaku baik. Tentunya kita yang telah direformasi jauh dari iri hati, jauh dari kedengkian, jauh dari tindakan-tindakan yang bisa merusak kehidupan bahkan dunia ini. Tentunya, saudara, perayaan olob-olob adalah mensyukuri bahwa Injil, firman Tuhan, telah berkarya mengubah kehidupan kita hingga kita boleh menikmati berkat Tuhan dan kehidupan kita yang lebih baik. Dan hari ini kita bersyukur, olob-olob resort ini harus kita jadikan momen semakin hidup kita lebih baik, persekutuan kita semakin kita terus bangun, walaupun kita tidak beribadah bersama-sama di gedung gereja, kita harus beribadah di rumah masing-masing. Janganlah itu membuat kita semakin terpecah. Persekutuan kita bukan ditentukan oleh gedung gereja. Persekutuan kita bukan ditentukan oleh tempat, tapi persekutuan kita harus ditentukan firman Tuhan yang telah bekerja dalam diri kita setiap jemaat Tuhan. Untuk itu, saudara, melalui firman Tuhan ini, apa yang disebutkan dan dibacakan oleh Raja Josia, firman Tuhan, hukum Taurat di dalam persekutuan pada waktu itu disebutkan dalam ayat 3, firman Tuhan ini dikatakan, "Diadakanlah perjanjian di hadapan Tuhan untuk hidup dengan mengikuti Tuhan dan tetap menuruti perintah-perintah-Nya, peraturan-peraturan, dan ketetapan-ketetapan-Nya dengan segenap hati dan dengan segenap jiwa untuk menepati perkataan perjanjian yang telah tertulis dalam kitab itu." Dan seluruh rakyat turut mendukung perjanjian itu. Luar biasa, Bapak Ibu. Tentunya reformasi pembaharuan begitu luar biasa. Mereka memiliki sebuah tekad untuk mengadakan pembaharuan untuk hidup lebih baik di masa yang akan datang. Tentunya ini juga yang kita harapkan. Bagaimana kehidupan kita pribadi, keluarga kita, persekutuan kita hidup lebih baik di hari-hari yang akan datang. Walaupun kita hidup di tengah-tengah berbagai cobaan, gejolak, dan kesulitan, khususnya ancaman pandemi COVID-19 yang sungguh-sungguh membuat kita begitu hidup terbatas dan tidak bebas. Saudara-saudara, firman Tuhan ini benar-benar menyentuh kita. Mari kita hidup dalam firman Tuhan dengan segenap hati dan dengan segenap jiwa. Firman Tuhan itu bukan hanya didengar dan tahu, tapi firman itu harus membara, berakar dalam hati dan jiwa kita. Selanjutnya, Bapak Ibu, firman Tuhan itu bukan hanya dalam hati dan jiwa, tapi itu harus diberlakukan dan ditindaklanjuti dalam kehidupan kita setiap waktu. Itulah membuat kita merasakan begitu indahnya kuasa Tuhan. Dan itulah yang membuat bahwa olop-olop resort yang kita lakukan hari ini, karena kekuatan Injil membangun dan mendorong semangat panitia untuk melakukan gerakan-gerakan untuk menyatakan supaya iman kita semakin nyata melalui ucapan syukur kita, perbuatan kita, apa yang kita lakukan dalam ibadah dan perayaan ini, itu semua adalah buah dari iman seluruh jemaat yang telah hidup dalam firman Tuhan. Yang kedua, saudara-saudara, melalui firman Tuhan ini, pembaharuan reformasi yang dilakukan oleh Raja Yosia bersama seluruh masyarakatnya benar-benar dinyatakan dalam kehidupan mereka. Kalau disebutkan tadi dalam firman Tuhan ini, raja memberhentikan dewa-dewa asing. Raja membakar patung-patung dewa Baal, merobohkan tempat-tempat pelacuran. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, itu membuktikan bahwa reformasi spiritualitas dinyatakan dalam kehidupan, bukan dalam kata-kata manis dan kata-kata indah semata, tapi dipraktekkan dalam kehidupan mereka bersama-sama, baik secara pribadi, baik secara persekutuan di tengah-tengah kehidupan mereka. Untuk itulah, Bapak, Ibu, Saudara, apa bukti bahwa kita memiliki iman? Saudara-saudara, walaupun kita tidak hadir bersama-sama di gereja, bukan itu membuktikan bahwa kita melakukan dan kita punya iman. Tapi di rumah kita masing-masing, mari lakukan ibadah-ibadah keluarga, baik partonggoan, ibadah kebaktian Minggu sekali seminggu. Saudara-saudara, mari kita evaluasi. Sampai detik ini, kita melakukan ibadah di rumah masing-masing. Sampai seberapa jauh, berapa persenkah seluruh umat Tuhan melakukan ibadah partonggoan di rumah masing-masing, ibadah kebaktian Minggu? Itu kelihatan dari persembahan yang diserahkan kepada pengurus gereja kita. Saudara-saudara, bukan itu hanya ukuran, tapi saudara-saudara, itu salah satu bukti bahwa kita mau menaati firman Tuhan, bahwa kita mau membuktikan bahwa kita hidup dalam terang firman Tuhan. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, biarlah firman Tuhan ini benar-benar menggugah kita, mengingatkan kita kembali bahwa kita ini adalah umat Tuhan yang mau terus berjuang bersama Tuhan. Untuk itu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, mari seluruh umat Tuhan, sebagai bapa, sebagai inang, anak-anak kami pemuda dan anak-anak kami sekolah minggu, firman Tuhan ini mengingatkan kita agar kita hidup dalam firman Tuhan. Sebab itulah yang membuat hati kita terus tenteram, kita terus kuat, dan kita terus mampu untuk menghadapi segala gelombang dan kehidupan kita yang kita alami ini. Terpujilah Tuhan, dan biarlah kuasa-Nya selalu berkuasa dalam kehidupan kita masing-masing, agar seluruh jemaat Tuhan benar-benar diberkati dan merasakan anugerah yang begitu besar dari Allah Bapa kita di sorga. Amin. Kita berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa di sorga, kami bersyukur atas segala firman mengingatkan kami agar kami terus hidup dalam pembaharuan firman Tuhan. Dan biarlah firman-Mu terus berkata-kata, berkarya dalam kehidupan setiap umat Tuhan, agar kami mampu untuk menjalani kehidupan ini berjalan dalam kebenaran-Mu. Ya Allah Bapa di sorga, kami berdoa buat jemaat-Mu yang saat ini mereka mengalami sakit penyakit dalam perawatan, dalam segala penyakit yang mereka alami. Biarlah Tuhan yang melawat dan memberkati perawatan dan pengobatannya, agar mereka pulih, Tuhan, boleh kembali melakukan aktivitas untuk bersaksi melayani Engkau. Begitu juga keluarganya. Ya Allah Bapa di sorga, bila ada jemaat-Mu yang berulang tahun hari ini, pertambahan umurnya, dan juga ulang tahun pernikahan, Tuhan, biarlah mereka seluruhnya mengalami sukacita. Biarlah berkat-Mu semakin bertambah-tambah. Ya Allah Bapa di sorga, kami bersyukur, Tuhan, atas semua perbuatan dan seluruh kesehatian jemaat-Mu, baik itu panitia olok-olok resort ini yang telah berjuang, yang telah memberikan hati dan seluruh pengorbanannya agar semuanya boleh terlaksana. Begitu juga, Tuhan, PHMJ, pengurus resort, perutusan Sungai Bolon, dan seluruh majelis jemaat dan seluruh umat Tuhan. Kami telah bersama-sama untuk membangun dan membantu agar saling mengasihi, saling menopang. Ya Allah Bapa di sorga, kami berdoa buat bangsa dan negara, para pemimpin kami, Tuhan, saat ini terus berjuang untuk menghadapi segala kemajuan dan kesulitan. Ya Allah, hadirlah, berkatilah. Inilah doa kami, Tuhan, yang kami sampaikan dalam nama Tuhan Yesus, Juru Selamat kami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika bindu 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini, sombah ma Jahowa marpakean na pansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 502, ayat 1 pakon ayat 2. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pardear layak, janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu. Halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, na gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Ham ale Tonduy Napansing, na dob pabangkitkon hanami gabe saksi ni Kristus. Domma roh Ham hu tongah-tongah ni pargoluhon nami, laho mambobai hanami hubani harosuh ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus. Ajari Ham ma hanami, ase lambin isadari hanami, na ibobai Tonduy Napansing in do goluh nami hubani harajaonMu. Mangelek ma hanami hu Bamu, ojur Ham ma hanami, ase tangi janah pambalosi hanami bani harosuh ni TonduyMu, halani goluh na sonin do iharosuhkon Ham hubannami, ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipaju begu-begu hamuliaonni, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan na binahenni ai. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Selamat marolop-olop ma hubanta haganupan sa-Resort Cengkareng, Jakarta Barat on. Hanami panitia Pesta Olop-olop GKPS Resort Cengkareng, Jakarta Barat tahun 2020 mangkatahon terima kasih hubanta haganupan. Tarlobih hubani pengurus resort, PMHJ na tolu kuria on, sonai homa hubani majelis haganupan na adong i Resort Cengkareng, Jakarta Barat on. Tarima kasih ma hatahonon nami hubani nasiam. Halani dukungan nasiam do deba ase terlaksana pesta olop-olop i resortta on. Janah homa hassi pe bani situasi na ihadapi hita sonari ai ma pandemi 19 on, lang mampakurangi holong ni Naibata hubanta. Halani ai sahali nari hanami mangkatahon, tarlobih hubanta haganupan na berpartisipasi, baik dukungan materil, moral, na domma marloja-loja hita haganupan ase terlaksana pesta olop-olopta ibagas tahun 2020 on. Na paduahon, sonai homa hanami mangkatahon terima kasih hubani haganupan na dob berpartisipasi, ai ma na mambahen tondolan supak, panitia hubani majelis haganupan, sonai homa iklan keluarga pakon na marbanggal ni uhur tene. Tarima kasih ma hatahonon nami hubani nasiam. Tuhan Naibata ma na mambere pasu-pasu tongah-tongah keluargata bei, ase hunjon hujanan roh malas ni uhurta laho mangadongkon pesta olop-olop berikut ni tene. Ai ma lobei hata terima kasih nami hubani nasiam. Sahali nari hanami mangkatahon, selamat marpesta olop-olop ma banta sa-Resort Cengkareng, Jakarta Barat on. Tuhan ma na mamasu-masu hita haganupan. Horas. Horas ma hubanta haganupan. Parlobei hatahon hita tarima kasih hubani Tuhan, bani pangkasomanion ni Tuhan, pesta olop-olop Resort Cengkareng, Jakarta Barat, ibagas sadari on, mardalan ibagas na dear. Malas uhur, boi hita mandihuti pesta olop-olop, age pe bani masa Covid-19 on, bahat tantangan na ihadapi hita. Tapi dengan semangat parroh ni Ambilan Namadear hu Simalungun, age pe i metropolitan on hita, semangat itu terus menyala di dalam hati. Nai homa ni hubanta haganupan na dong i Resort Cengkareng, Jakarta Barat on. Hubanta haganupan, ase tetap ma hita mengikuti protokol kesehatan. Martonggo hita, ase Covid-19 on boi semakin melemah. Janah tonggohon hita pemerintah, ase hita haganupan boi holi mandapot pengobatan, ase haganupan hita tene boi maraktivitas ibagas na dear. Jadi, salinari terpujilah Tuhan, bani acara Pesta Olop-olop Resort Cengkareng, Jakarta Barat. Terima kasih ma. Horas ma banta ganupan. Selamat marolop-olop ma hita haganup na sa-Resort Cengkareng, Jakarta Barat on. Parlobei na ihormati hanami Bapak Pendeta Resort, keluarga, sonai homa Inang Pendeta Sorta boru Damanik pakon keluarga, na ihormati hanami haganup pengurus resort pakon odoranni. Na ihormati hanami panitia olop-olop Resort GKPS Cengkareng, Jakarta Barat. Janah na iparsangapi hanami haganup huria na dong i Resort Cengkareng, Jakarta Barat on. Ai ma hita na tolu huria, na parlobei ma i GKPS Cengkareng, na paduahon GKPS Kana, na patoluhon GKPS Kebun Jeruk. Malas uhur bani sadari on, saut do ipamasa hita pesta olop-olop. Hansi pe domma tertunda on piga-piga minggu. Tapi yakin do hanami, lang mampangkurangi on bani malas ni uhurta. Janah tetap do ilaksanahon hansi pe dengan secara virtual. Mardingat hita halani manjaga penularan Covid, akhirni panitia mamutuskon dilaksanakan dengan secara virtual. Jadi hanami hambani pengurus harian Gereja GKPS Cengkareng pakon pengurus harian Gereja GKPS Kebun Jeruk. Dong sada nari lape lang boi dihut, mungkin dong halangan. Jadi on ma na tarpadaskan nami, selamat marolop-olop ma hita, janah totap ma hita lambin sada ibagas kuriatta Resort Cengkareng, Jakarta Barat. Ai ma na boi padaskan nami, tarima kasih ma. Horas. Salom. Horas ma hubani nasiam, bapa, inang, na maposo, pakon anak sekolah minggu sa-Resort Cengkareng, Jakarta Barat on. Puji Tuhan, sadari on Minggu 1 November 2020, marpesta olop-olop sa-resort do hita, janah markebaktian melalui virtual, domu ma ai halani pandemi Covid-19 on. Lang boi hita pajumpah bohi i gereja, halani ai i rumahta bei do nokon ai hita markebaktian. Age pe sonai, malas ma uhurta ibagas Tuhan in, na dob padaskon hubanta Ambilan Namadear 110 tahun ondos hubanta hu tanoh Simalungun. Ijon ma homa ipadas hanami tarima kasih nami. Na parlobei, na nihormat, nasiam haganupan anggota jemaat sa-Resort Cengkareng, Jakarta Barat, na dob mandukung pesta on marhiteihon ni materil, pemikiran, tonggo, moral, domu hubani pelaksanaan ni pesta olop-olop sadari on. Na nihormat hubani nasiam panitia pesta olop-olop, na dob mangkobaskon pesta olop-olopta, mulai ma homa humbani rapat-rapat, pakon pengumpulan dana pakon na legan. Ija gerakta na terbatas, tapi boi do ihorjahon nasiam ibagas na madear. Na patoluhon, nasiam na nihormat haganupan PHMJ na tolu huria, Cengkareng, Kana, Kebon Jeruk, na dob mambere fasilitas, sonai homa kerjasama na jenges pakon panitia bani pesta olob-olob resort on. Bani haganupan pambahenan nasiam ai, tarpuji ma Tuhan in. Nasiam bapa, nasiam inang, na maposo pakon anak sekolah minggu. Malas ma uhurta mangolobkon pesta olob-olobta sadari on, na dob manjalo Tuhan in ibagas dirinta bei, sonai homa parsaoranta pakon huria in. Atap dong hurang ni bani pesta olob-olobta sadari on, hanami pengurus resort minta maaf ma hubanta haganupan. Jadi salinari, tarima kasih ma hubani nasiam haganupan. Tarpuji ma Tuhan ibagas horjanta sadari on. Salam tonggo nami, pengurus resort Cengkareng, Jakarta Barat. Tarima kasih. Kami dari keluarga Samasa Posan Purba mengucapkan selamat marpesta olob-olob ke-117 GKPS Resort Cengkareng, Jakarta Barat. Puji Tuhan, di masa-masa sulit seperti ini boleh ada sukacita buat kita semua. Amin. Hanami keluarga Sintua Demosthenes Purba mangkatahon selamat pesta olob-olob Resort Cengkareng, Jakarta Barat, pa-117 tahun.